Shalom shalom, ni Karine Bera banyizigiye shira mbere. Nashaka kugira kano ka video gatoyi kugira ndakwibutse ngo Imana n'umwizigirwa ku masezerano yayo no ku migambi ifise ku bugingo bwawe, naho wogerageza kwicira inzira, naho wogerageza kubikora iko itabikubwiye. Imana yari yarasezeranye Aburahamu kumugira ihanga rikomeye, yari yaramusezeraniye ko ari we azoba se w'amahanga menshi cyane, yari yaramusezeraniye yuko izohezagira abamuhezagira, ikavuma abamuvuma. Imana yari yaramusezeraniye yuko izomurinda, izomuzigama. Imana yari yaramusezeraniye amasezerano menshi cyane rwose, ariko Aburahamu yumvise amasezerano atevye, arondera kwicira inzira, aca avugana n'umugore wiwe Sara, baca bashaka kwironderera umwana hanze ya mariage yabo. Ariko Imana yagumye ari umwizigirwa. Imana ntiyigeze iheba isezerano yari yarasezeranye Aburahamu, yagumye imuha umwana yari yaramusezeraniye, Isaka, kuko ari we yari umwana w'isezerano yari yaramubwiye ko azovyara na Sara. Imana irabahereza umwana wabo Isaka kubera ubwizigirwa bwayo. Haleluya! Imana yacu ni umwizigirwa. Rero nagira ndakubwire, mwene data, wite ku ivyo woba warakoze bitameze neza mu buzima, ntiwicire urubanza, ntiwumve yuko wamenje, ntiwumve yuko Imana itoguha ayandi mahirwe, ntiwumve yuko Imana itosubira kukubabarira. Nagira ndakwibutse ko Imana igufitiye imigambi myiza. Yeremiya 29:11 haratubwira ngo kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvirako, ngo ko atari ivyiyumviro vy'ivyago ariko ari ivyiyumviro vy'amahoro, kugira ndabahe ivyizigiro vyo mw'iherezo ryanyu. Haleluya! Imana yacu ntibesha, Imana yacu n'umwizigirwa. Garuka kuri yo, subira uyibwire ngo ndaciye bugufi Imana, mbabarira, mbabarira ku vyo nakoze bitaguhimbaye, mbabarira aho niciriye inzira, mbabarira aho nakoze uko utabishaka, mbabarira aho nashize hasi amasezerano yawe, mbabarira wongere unyakire. Imana n'umwizigirwa, izosubira ikugirire neza, izosubira ishitse amasezerano yayo kuri wewe, izosubira ishitse ico yavuze kuri wewe, kuko ni Imana itabesha, kandi ni Imana y'umwizigirwa, kandi ni Imana ihagarara ijambo ryayo kugira ngo rishitse. Mwarahezagiwe. Shalom shalom.